Tæ hei jingyatoh wa ki kam niam i chibun ha kiwa daw em ka jingwit jingthut ha ka lai ka wan, neibhah ym ye u yait ym ye u kiar. Tæ neibynta wow shu yoh pynsuk lang, neiliang yong ka Bei Seiñraij da pynkhreh ya ki bun ki bynta heitoh u lai wan yong ki kari. Tæ ha kani ka jingpynkhreh ngi da pynkhreh ya ka map wa daw phah i cha ki press, lyngba ki pulit da daw phah ki, hei wa ki nong ki paid ki phlang ki wan peit ya ka Behdieñkhlam yow yoh u tip, kamjooh la ki nongchong chnong. Tæ kajooh kajak heitoh kani ka traffic man kamni ne, bun i ki thaw chapoh chnong i man ki one way traffic. Yow du i lai e, wei thaw mih, thaw psiah i den, thaw mih toh, na wi tawan. Tæ ha kani ka jingpynkhreh, da pynkhreh hei tæ rukom wa ki nongwan ym hoi wit thut ki ha ka lai ka wan, lane u sah block, kamjooh jia ki snem ki dep, kiwa takhoi, lyngba ki experience yong i. Tæ ha ka sngi Mulong, sngi nyngkong, kamwa da sñiaw i pyrthai u General Secretary ki program, ha ka sngi Mulong, nadooh i por 9:45 hadooh 11 baje, waroh ki thaw ki chapoh chnong chani, toh man ki no entry, one way he, tæ bun ki thaw toh ki no entry. Neibynta wan, ha ka Mulong hi, nadooh 2 baje yan hadooh 4:30 yan, tæ ki thaw cha Iawmusiang yan, yow man ki thaw ki no entry. Tæ yow ki pulit nan kiwa pynlai kari, kiwa daw peit ki non pynlai kari, yow lai ki wan, tangwa ka yaw ha mih yaw hi toh man ki no entry, wa ki no parking. Tæ dei mynta ha ka Musiang wan, nadooh i por 11 baje hadooh 2:45, itæ dei i por wa e no entry chani chapoh chnong. Chani chapoh chnong, katwa cha yaw u pynlait. Dei mynta wan ha ka Musiang i nadooh 12:15 hadooh 4:30 wan, ki bun ki no entry toh ha yaw, katwa chani chapoh chnong yan, yow man ki ko lait. Dei mynta wan ha ka Musiang, nadooh 4:30 hadooh 7:30 wan, toh kitæ da bun ki thaw chini chapoh chnong e no entry ki, neibhah hei i por toh daw mih ki khon yong i, ki u lai peit rot, ki u lai peit ki uñ ki, tæ heitoh ini bun sien tæ bun ktah ka block. Lyngba kane, lyngba yong phi, kyrpad ya waroh ki khon yong chnong Jowai, ki u lai peit yoo ya ki rot cha ki dong waroh chat, yow sñiawbha thooh lad yow lai de kjat. Yow lait yow rah de kari, yow lai de kjat, khnang yow lait de ka block. Tæ heitoh wa ki khon yong i lane ki paid phlang ki wan ne tan la thaboh, rap jngai. Ye ku sngeh kari ha yaw, lane hapoh skul, hani parking. Tæ yow buh kari tu, tæ yow lai ki de kjat, yow peit ki rot ki, heitoh wa tæ ka bynta. Tæ ha ka toh ka Muchai yan, tæ daw em ka program ka ong General Secretary du step, 6 baje hadooh 11 baje, em ki no entry chini liang poh chnong yong i. Katwa heipor 11 baje han, heipor han iwa nadooh 11 baje hadooh 4:30 yan, waroh ki thaw chini chapoh chnong u man ki no entry. Wa kitæ ki parking wan cha yaw waroh u pynkhreh i toh ya ki nongwan ki wan peit ki. U buh ki kari ki nongwan peit ki ha kitæ ki parking i cha yaw, kamjooh la heitæ ha madan Jerusalem. Katwa heipor 4 baje hadooh 6 baje da em ka dat lukor heitæ ha madan dat lukor ha Mynthong, ha Stanwar. Tæ heitæ mynta le da em ki no entry ha kitu ki bynta cha yaw, ki chitu ki bynta, katwa chini chi bynta em ki one way, kiwa khnang wa ki u lai wan yow suk ki lai wan. Kini wa tæ katwa ni ki kwah pynsñiaw lyngba kani ka khubor yong phi, wa kyrpad i ya ki paidbah ki wan cha ka Behdieñkhlam, yow wan ki ha katæ ka rukom wa u yai chah ki la em, i wan i wan i wit i thut i tu ini tai saw, i leh i neiliang i, wa pynbeit pynsut wa i wan yong ki man iwa suk, wa i wan peit ya ka Behdieñkhlam, wan ki dei u suk kmen, wan ki dei u suk kmen, yow yoh ki kyrkhu kam i ong lang ki para member, neibynta i burom yong u Tre Kirot Kyrrat ki tam. Khublei chibun.